Now, I'm going to move. I'll be waiting for bus down there on highway. Hey guys, we're going for orientation program. Our president, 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 please. Wow, very active. Generosity, please sit. Oh, say hi. Department girls, ready, kitchen is ready, preparing lots of portion. Miss Polem. Yo, yo. Today we are going to have picnic here in Spring Villa. So guys, please, without skipping, do follow and watch every part of the video. This is me and this is Mr. Charom and both of us. We are going. We are just delay to pick this banana leaf. Long leaf. Okay, guys, we are going. Yo, we are going. Guys, who visit this farm, please take, bro. Please take. Try to cover every inch. I think this is my first time visiting here. Guys, try to like this farm. This is the most interesting one. Show you. Driver ase. Saman khori sori pura taila risk ase de, taila. Hoi. Guys, I'll show you every part here. Sob dekhai dibo apni khan te. Kina kina ase etu Spring Villa toh. First la ase. Pig farm bi kuri yate. Pig farm bi kuri ase yate. Olop isolated jaga te ase hoile bi sob pabo yate. See. Malik pa koise ki moi yate niche phale jabi, sawole aro ase, coffee plantation, fishery khan sob pai jabo ase yate. Enjoy kuro, gana gabo, ki kuro yate ghura pare, olop isolate ase aro bi. See. Etu fishery pond ase de etu. Fishery ase etu. Sob pai ase naki yate. Parile kale portion moi fishery te ja rasta dekhai dibo. See, lychee la ghas ase naki etu? Olop olop olai ase. Yate ase. I think this is a coffee plantation. Coffee plantation yate ase aro fresh water. Yate ena olop pai jabo. Aro moi, I'm moving to the fishery. Moi bi first time aise, etu karne apni khan moi dikha dikha toh moi dikhai dibo. Oh, galti rasta jaise toh moi. Etu rasta nohoi toh etu. Yate pai dikhai dibo video clip toh. Fishery, pani bi yate ais. Ore, idea bhal howa toh kote jabo na. Aban! Aban! Rasta ase toh. Rasta ase, koi ni ahi jabi yate phale. Abe moi manu khan toh bhat pakai ase, hoilebi moi toh apni khan jaga dekho koi na eman, you know, Eman moi excited hoina moi aina ase. Hoile bi yate tala lock hoina ase. Upai nai. Hoile bi ei chabi tu khuli dibo koise. Moi bi olop rukhibi. Khuli dia pichete moi aro aho. Now, one of my friend is also arriving here, and both of us will be enjoying here. Misa misi dialogue mari na olop thakibo moi jun yate. Manu khan bhat paka tu na olop misa misi dialogue mari na thakibo moi jun. Tai bi harami ekta ase de. Bacha khan la boyfriend ase. Tai loi. Tai bi sorom khai ase. Moi to, oi. Rasta etu ase hoile bi tate phale jai ase. Hoile bi biya rasta ke aina bhal rasta ke khorai ase. Kola life testimony tu etu ase. Biya sabi. Love. Ni misa misi likha letra hua nohoi de, etu love. Love te right dikhi na ase. Love thakbo lage dunia ke. Aro love hua piche te ena bole chair khan na rakhibo lage. Yate cholabole ase ni? Kung fu yate cholabole ase. Ghor bi yate ase. Jui nai hoile bi jui cholabole kuri ase. Gari nai aro. Lama thaki na kina ahi apni khan? Party khabole town naloi na kina ahise? Yo, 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 bro, bro, bro. Excuse me. Excuse me. Boyfriend. Oh my. Mari ase. Jai de. Pelai de. Pisa ase. Le, le. Kati samni hona, taki hona nai na. Tao kati saro. Etu pungjo nisa lagi ase apni ke, bro. Bro. Moi karne to na pungjibo. Na pungjo na etu. Etu kla moi khai dibo. Oi. Ton ki khabo? Man ki khabo, moi ki khabo, ami jun khabo jide. Ami na khao ni. Etu ton 19 jun ba etu khabo aro. Awe, etu to moi ekla ekla khai tu. Mangso kota mole bhat khai chari jabo ro. Promise. Moi koisu 10 kg pungji jabo. Are, ek tera. Dos. Mangso olop cholai kena khabo man kile mani na. Dukan aro olop lal ase. Khun ba lagai dia na, etu karne olop cholai kena olop traditional way na. Jui ke chola la taste bonai di. Oh, bro, di do. Moi chola. Ye, etu white ase to, boga ase to. To. Ma'am, you ni? Yaram lainga. Olop olop cholai ase. Ena sapha kuribo, cholai dia pichete. Cholai, cholai. Eh, sabi, eh. Ekta taste. Ki koisilo, aro ki koro? Guys, gahori mangso de dhalole etu ase de. Etu dhali dile na ekdam hole ase, ekdam moja. Etu karne aji alag eku ana nai, gahori mangso dhalole hoile bi. Kina matile jadu yate? Gao. Gao. Man kotha ba gao mati. Aro ena koribo. Bro. Na, aram se. Na koro. Dao bishi dangor ase. Gahori mangso bi hoi ase, olop sokai di ase. Aru etu duita ase. Onion bi yate ase. Aru etu duita. This is Miss Nimang. Tai kiba piyaz pisar la ase aro. And here Mr. Chaiwang. Aboi ba up down kura manu ase tai, bishi bhal manu ase tai, ekta husband material. Piyaz bi duita hat pa kati ase tai. Abok te miss kuri. Di ase. Aro etu. And this is Mr. Honglem. jalo, moi majo ke, paikana kura duita olabole. Sai thaki. Paikana kura duita olabole ase, etu karne. Rakile bon kura jalo. Bye. Local pakabole hajiri. Amni tu video de ase tu. Hello, people of PST. Today I'm taking over Mr. Samuel's vlog. Pani. So excited to be here. We've been enthusiastically waiting for this very time, and then yes. Yo. This is Samuel O11 Konyak. This is his new iPhone. This is my new iPhone. And all of these are sponsored by our beloved professors from PST. Uta he. Aki bhai boise, tai bhai ola ase bhat aro mangso bi, aro dangor party tai boina ase. Thumbnail te mola shakal dhali dibi, subscriber ni. Miss Nimang. Ajar dia aro bishi pare tai. Bhat kha de. Hello bro, kina khaise? Khaise, bhal bra? Hello bro, ki kuri ase tui? Ei, ghor te loi jabo. Gari ta na? Etia sob complete kuri dibo koise, 1 kilo te na. Dhali kena. Ek baar te dhali kena na, maika ke dhali kena khabole kora. Ephale manu khotom hoi nai, tai uthai ase sabi tui. Ephale to khotom hoi nai. Samuel, khotom hoi nai, iman kha. Samuel. Oi. Ghor te apni purina gahori kiman? Charta ase, charta. Hello sis. Please don't disturb. I'm eating mukbang. Apni la ghor te na, apni purina gahori kiman ase? Khai khotom. Etia aro sob tholai ase. Jadu. Wife material. Wow, wife material. Apan. Wow, wife material. Apan, tai bi wife material ekta ase. Ngampo, husband material.